Tingom baru nih tahu tuh ya. Sama lupa apa? Wan. Harap ke mana nih, Bang? Siapa keluar? Lame tambah turun asa ruang ringking ilame ongoli itu tibantum paasa kami nang alambe. Apa naku wadara di lingkuli laku tabero koderan tekalua ala koto ku kasiri mata bubunna to ku kabanga tondon turunanna pantara nagana badua nene pangaluluanna tongkonan todoro. Totama Solo, totama Tukai. Toti umba ada mai urun nasalu kalua atau umpolan barang komente mai papananda apa daungan. Todol olope bulan lo mai engko bulan na padang atau tira tual lengko mi mura-mura atau umpananda komi tondo to ditatuake. Toti umba adi omai kadelekan na kula to umpolambanang komi buntu di pasare gayang tahun rundu 60 komi temai paapananda alombo ko toti ampa amawa toti umba alam mai kalambunan kula si tuang komi kadelekan paapananda katampuran nama siang di tina tualeng kumua umpolambanang komi kurramanapa untina tualeng komi tomai kakayuan atonto ko ditundan paapananda ami tonto di kambio santun paapanaungam sundun sapa na pantaran kajo may paapana tondo sundun sapa na pangaluluan dio may pentutuan na malipudi tarikalan lati berudara adiling kolilaku tama tondon towatan kulati lengka tama isungan makarain kukumua to nalili iterante kalua den komi mani mekutana tahu mak lindara toyo anak atoa pasangan na laun te ka balakaan na dupu te daw kayu talu tangkena te daw pitungulamba ari daun apa na kuaran dan dipudukku ditoyan rak kada situru te tanggal lindo masara ka kuti umba langan te balakaan na dupu kudor lo lo pibulaan daw te pa bumarasan ne tangala mekutana randang komita matondon tobatan ku tangala amindara toyo komita maisungan makaraengku belan na inang ada anak nenek ku ke anan turan todolo ku unte ke abalakaan nadu ku unnembe inde kayu talu tangkena apalah ku pali dan tamateran tekalua ala ku patila dungu tamatetan dungu mas sea belanna na tontong ora untara nang ana usrin ning ite mai la beting ayo ku sola pala dilentek ku saya lang lamba abelu aku pawange me tambah turun na inde daw balakan na duku me ulito tibantun na inde daw para dula diang kilo di gente te kayu talu tangkena ti umba kota materan te kaluae usaladan na angku tontong bendam matoto unnono onoran ni inde pa pananda anato di paturu to mamma atau di paru orang eto metindoe belan na kamu siriatan munte kuli na padang sitarana kate me pa pananda anato di patau bunga atama tondon to batang kami banua nene lan lili na parang adi kinali makalima daw parang adi tundan tomale daw parang sampa garaganna meongoli ito tibantun na adaw te kuli na parang amen tandal to singitan ramasi nga na adaw te kula atong marasan kamu nene to kupo nene daw parang adi kinala kamu todolo to kupo tau bunga daw parang sampa garaganna ti humba kota materan te kalua belan na me tamba to turu na meongoli ito tibantun na sa karuang rinding daw te kayu talutan kena tongkonan nene nalili mata kali para adi tandingan ne
Meoli ito ti bantun na daw te kulina parang umpabintin tali sa ikuran na pa pananda daw te pa panaungan na to sa kadundun ng pindan ti humba ko tamatiran te kalua bilang kami tampa tuturo na sa ngaruang arindi. Meoli ito ti bantun na sa kami ng malabe. Sa linggi ilang kaladun Iya ko po bangke matoto ko po matoto unrun na bulo kadadian na batusilan di iya tontong kisi turan-turanan ni marasan kisi ono-onoran ni. Papananda na nene dio to mama itong konan layo ko dio to petindoi pa apailan di gente itong konan ada nalili mata kali pada atau sang 10 apa sang 15 pedanian na megarente tialing na adaw te balakan na dugo neong ito tiban tunna adaw te pa Abu Marasan ne. Makambang panene tang kutundam manimpa patodolo kutang kukambio santun na panakuaran dan dipuruk kuti umba ko dem mani kusaladan dan dolok lopi kubalan ko makambang mani kutengkai kalau ang kutang umpo makasa mi makbala kollo kutang umpo bintin mi makula pupena menono dawote kuni na parang mentuara dawote kuni tumarasan di pelalun duni latiling ka dara diling ko nila kula ko to di paturu-turu to mamba to di pamaro orang itu metindo dawote saringan di gara dawote laki allalong kamu toka tuangin di puruk na toron taban ng penaamu lakurudunan hindi ada anak nenek di lagu tete malang hindi sangka na to di pataw bunga apa makambang manikuteng kay kalo manimpa manikulang ban pasalaw mamulang nga mutangumpo bentaw mata na adaw te balakan na duku mungkin te mutangumpo penoro na adaw te lili na pada nga dirimbon apa nakuaran dan diburku di tedong hoko kamu di surah penggiri kamu lindo na bulan kamu barrena allo ullo langi ada anaran te kalua unte te malangi sangka na tandung apa tontong kutindan tua tama isungan makarain mo kumodin maniku saladan dan makambang maniku tong kay kalo musiti romoranene emangan na sangka musikalapan kamorato dolo mga lente ng panikuan lolo karampuan boyo toloen ko bulan na parang bilangan si bakasan lebarin ni mungkin te si bakalan do kaundi na tontong kadadian na batusilan di itundan tomali tontong bisara di sedan tampan bake di rundunan bulo daw may te tongkonan kada daw may te pandong pa ulelean di gente inde te pa Abu Marasan di salurun nun inde te balakan na dugu membua dugu menta abi mumarran nakuaran dan di buruku sundun sapana inde daw toro oreleaga sundun sapana inde daw to di paturu-turu to mamma la tilengka na inde lako balakan na dugu inde pa Abu Marasan balakayan langan nak manitang mo pupentaw mata daw te kulina parang kete nak manitang mo pamintin tali sa ikuran daw te rante kaluway ang kulang nga mo tanga menono daw te pada nga dirembon ng kugen nga mo tanga mantuara daw te pada nga tuwa balo apa nakuaran dan dipuruk ku tanga lamu pupentaw mata na tanga lalongan na tanga lamu penono belan na inang ada anak nenek buka anak turan tololo ku unte ka kayu talu tangkena pitu ulang bari daun na no kami kisi turan-turanan ni marasan kami kisi onoran di tanggal lamin tuara kota matondo to batang kita lama mindato kota maisungan makarai sundun sampa na balakan na dugu latileng ka na ala ko pali sisirin solatan dugu tuolangan iko tedong tangkutan dai kabu tuam mutamate yang te kalua tangkutan dai kabu tuam mutamate tandung masea-sea kumua tedong to umbakonai mitila murata mau ningko bulan tasakan narante kalua miti umbaran pananda apa naungan narante kalua apa iya riku pegarente tial li dio menene to mangapa dio may todolo mga lentera paniguan kumu kamu adek te motoran dalangi kamu adek kanae to elean uran di sanga manturino nene mi apa mikua makada lako nene mi di sanga manturino kumua la siriatan mungkal kami biring na butul la sitarana kami lelean uran apa nakuwa nene mi tiro ko sa pena bulan ketu manam bararin na geben dan nido kena mulam bantasik mandalan to di yung tasik baburu sola to pak kalau buang mulam ban sambali may mutete to may mura-mura den naupa belan na utiro ko sa pena bulan nantang tiwa tong kanu utang lama pala dilete bukundo la bumbang sirarian to di yung to pak kalau buang sa di na may kedong sa untang ailalan na ulan di pangalatan manungkaran tami palek kakayuan na di batok-batoran ni milam pangalatan nan biditan luntan no mi ilan to kurramanapa iko baliyang kampai ko pasang malambe apa nakuha te ng baliyang apara laki kande laung kampai te pasang malambe apara laki pato mga dikol laung tanan te pangalatan man nakuha minene di kalang-kalang sarambu awa ulang kumila ari maluno daw membuntul na iya lamu pato mga dikol lamu pamasang pada laung potu o balok ko kalimbuang amo ba di mo po si inatana pada laur yang tanung ko mikali po tang sore-sore to di yung melombo ko na billa membuntul na ri malu na di yung mentane te na iya lamu pato mga dikol lami pamasing di ara
anna masa kiara ami pada untarana kurramanapa pada uloloan itu baik pangalataman sundun sapak nate dong ilan pangalataman naku amininen sokko dolo koreke pangkom di maramba tabe-tabe lantangana sadio namai terong sauntang amilan ulan di pale ni pada ngadi tatu ang katololo tondo kato di baagi maya kalili na parang ngadiin rek na taling ngaduan na hindi ka na taka mesay ni mo belan na inang iya na pa buda-budahi lama lerike parang ngadito raya lili na belan na dituntong ya ditina bambakolong na kidin ni pantara na kanasarak sa apeto tumang parara ta kidin ni pangloloan na kabit te may papananda na puang alam may tilino sanda kasal sa lolo na mamiter mo sa untang amilalan na ulan di nilili na parang ngadito raya ditundan tomali ini inde terong malalili na para ngatoraya pada inde anak aditampagayang inde anak aditamparara pada male minumini daw te kuni na para ngabelan na ro retolea ganina to na puambe daw banuan na ro retolea ga inde daw pa pananda daw tongkonan todolo na ba adu daw salea aririnna pada male minumini daw kuni na para bintin tali sa ikuran minomali pudi tarat bato-batoran ning inde terong nanda ay inde kanay apa nakuaran dan dipuduk ko inde daw to di pabaro ra kito metindo kumua din muka-muka imo mangloloan kiyan mo siya kihungay maatending lako anak kamu tamparara lako anak kamu tampagaya ngabelan na inde mo kinalolalan mo lalang alamu potang kian suruh ambu tontong manjul law karampo ambo yo ambu tontong masindu tololo engkong bulan na padang na tontong lobo membura rakka anak kamu tamparara anak kamu tampagaya mintu to derra putallo mintu sulu polo kaini le to barra tontong membura rakka na tontong menta ditampa taronona na tangga tu to lamban ditimbal latto na puyo kebin dan ni pa pananda na rante kalua kebin dan ni pa panawangan na sangka na to di pamatua itu ditundan to mali medan te mali pu ditarik inde te no di kalapan ta mikilan te kula to marasan kumuala di bato-batoran ni kono me Pak Bumarasan apa nakuaran dan dipuduk kesundun sampa na te no sundun dayangan na kanai lati beru susu na lako tongkonan lati lengka pa kada-kada na lako banuan ini kamu toroto kupuan be to mamma ibanuan ini to betindoi pa apailen la ditundan to mali kono me jawalakan na dukula dia oli to tibantung ko bidaw te Pak Bumarasan na padem manina sala dan dara diling ko lilaki maka mamani kiting kawase kama tondo to batang yang kita lumpo makasami ma bala kollo tang ko binti ma kula pu pinabelan na inang kamu sistarana tongkonan na nene inang kamu silolo ang banuan na to di po tao bunga langan mungkin lang ada na nene to allo ngena kenne kusala dan sangka na to dolo lente nang panikuan to tonto di toe ulang na nene di kalapanda para na sundun sapana banuan na nene sundun sapana dayanan na tongkonan laling ka ada radiling ko lilaku laku tau mama ibanua nene tau petindo ipa kamu torroto kupuan be torroto kupoin do sulu mintu masolana sardeng ko bimani ku kambio santu dako ke dibinan ni ide pak pananda narante kalua anna tanga susi mo garente be daw madi oni bateng daw ma mallo diara belan aku tali-tali banu aku songko bela daranti umba langan te balakan na duku ditoyar kada situru di tetanggal ladindo masyarakat utong konto maindun urun dunam bulo pak pananda sauran ning inde pak panaungan na rante kalua susuma ulang renden na to kumuala di bato-batoran nimo inde ulun na tedo mala ditundan tomali mo tama banuan ini la dio manito tibantu mo tama tongkonan todolo mama nawantie lako tongkonan layu tandingan sanda kola kulolo suku kola kutendeng itu suge bula ambelan ina di posun lena konene di posolom toma tua takana isar di katau tae kada pelele umamai ko tongkonan layu kumpetindoi ko pa apelen topan de ko dio ngabalaran nampa atau maluti ko dio ngotoran tian tu si po ada na nene si po sangka to di pamatua itu na tonto kadang-kadang na batu silambi di dipapurana tonto di sio ko lumpa na kebit dan ni ada na rante kalua inde ko mangarok patal lugure mo ba ko bate mo upu to di kalua Papa na Gracie tongkonan layu Lombok nakuaran dan dipuruk kuten todara adiling golila kusang base nenek dalam pandangan di Lombok
sangkala pandah todolo dalam banua nene apa sanda kola kulolo suku kola utin dengan itu suku bulan nakuran dan dipuduku inang pande komidao banua nene inang malua komidao tongkonan todolo to malua ngambak tengni mak pasi patu tanah atau masing karang ngamu tangalama pasi lenda katonan kebin dan di ada apa nanda inang dilandi banua nene ina ditaran tantongkonan todolo diginte tama tondon to batamu pailo illo dadi mo basulo angkara gamu paratan dugu balianna iya pare nangka iya bati pas sasaran tuyu ide ko orang patal lu kuremo papa ko bate mo puto di kaluam papa ana erlene ba tu wakil bupati sauto sembay to mangka dipilih ilang sa to mangka ditonno buah mata sa dipilih ilang sa komedio may tau to kamban ditonno komedio may bulo mapapa na tontong gumbenda na lili na para dito rayaan na tontong ditimba murami kende gedi siyo ko lumpa mi tontong si taran na papananda na nene tontong si riatan nun paapanaungan na to dulo belan na inang na pare nang kalam may banua nene inang mimmi to situran na dilang may tongkonan to dolo inde ko mga batal lukuren pa ko bate mo puto rin kaluam nena sulu wa nena datu langan kinalye na kuaran dan dipuduku sanda kola kulolo suku kola kutendeng itu suke bulan iya riku pande daote tongkonan kada iya riku pande daote panito bisara tontong kuala dio may tondon to batang mukusea arok ko suleng karara amulaku kuwa bang mutama tondon to batang kami tontong kami untoy kada dian na batu silan di tontong untaranak bicara di sedan tambane baki pailo illo dadi upasuluang garagamu peratan dog baliamu inang ada na nene ini kanan turan todolo inde ko mga padalo goremo baba bate mo puto ring kaluam te ambe tue lako papa batue langan komedi posonda nenek kendek komedi posolong to malu tarana kapada ngatuo balo ulolo ampada sampa agaragan atau pande dio balaran nampa to manarang dio motoran tean tuyu keden ite metau si salah tindo keden ite metau si lenda pangimpi dio ngoli banua nenek biditaran kota matongkonan to dolomi miram poro ko balaran nampa tiumba dio motoran tean tuyu urundu 60 kadadian na batu silan di dalangan rapa rokko tonto ditoy kada silandi tenting di dalam tampara atau situran dari ite kemarin petal goreng bapak ko bate puto ring kaluang te dokteran se ye sandirerume rekke patane tongkonan layuk ke tatai serika pada ngadipatat tay kata pelele iya mo tondo to disalisan ka iya mo dainan to ditande bicara di gente tondo kona ne tandirerung apa taruh bulan na dikambio santun domite balakan na dugo belan na tontong na situran-turanan di bati siyo sor tiran daran dabatu niola kumarit singgal langgala misa lembe inang ada anak nenek ni kaanan turan todolo bilangan talami bapak dia pindah kede talami bober roto meroyana inde komor petal guren bapak ko bate mo putoring kaluam te tangi bali reke rea kadodoe si tundan tomali komi pak pananda si tarana komi pak panaungan na tontong pak pananda di tundan tua tamak ada narante kalua tontong di ruya atau meeting dorok kotoran teantu untarana kita mai pak panaungan uloloan kita mai pak pananda atau di potau bunga ide komorak patal lukuren pak ko bate puto di kaluam te ambe nausue reke tane terea ditundan tua sangarara ami pak pananda to di potau bunga di kok biri di bulan pak panaungan to di polal lo bisara bela nasi tundan tua inde dau toro rele aga dan lalili na padang adirea lalili na padang atuo balo inde ko mangarang patal lukuren pak ko bate puto di kaluam te layu rokko tandu bang ini di posondan nenek kodo banua nenek pak pananda tontong sitarana ka pak panaungan inde ko mga ragwe patal lukuren pa ko bate mo puto rin kaluan dolo taman na to tangke na pak pananda upo na sa momentunan na to di ko mangkana sa mo di patuk tunda patuk tuntor to batuain bulat telepongan tondo to banu karuruman nilang tegula to marasa sesado kita tontong ko masak ke mairi ke menono ko daw te malipu di tarak tontong ko mantuara mulobok tikara-kara mulobok kasal lewarini mulobok kalado kaundi na tontong di timba buramu tontong di siyo ko lumpa mo situa te may paapananda si tarana ka te may paapanaungan
La susumula renden na to la kugua mo sundun sa paana te balakan na dugo sundun sa paana te babu merasan de manikuteng kay kalok makamba mani kulamban pasalaw mala kugua tamatondon to watami kamu to kupo ambe to kupo indo milangan merom pasi batu tanah itana na tang laum pasi kalenday kadang nabilan na tang mau ubak kadadian na batu silandi tang matarong na tan numpa bicara di sedan tambane bake pangumpur ra kadadian na batu silandi bisara di sedan tanbane bake dio mito madading kukunno koi inde ala ditundan tomali unni sungi inde balaran nampak di ruyang atau metenda ku kompai pada moto kurre semangat bokoran na mamaramata o male mo kami mai me pani te patarri te seru ya lo mo kami lo ba mo pat o Presiden ki karong lan lai patamiduk we. Karung eh. Ke karung. Iba di darang dak ko. Kira katawan. Nah lah. Yang daftar lo. Tawan atau dia lah to. Kecuali kita tinggi. Siambe mato le. Ambil lang ditondok. Kila din ni siya pag nabing kiambe ite pemirsa ko. Sabar. Nakakar. Sanggang kita hari bila lambaw ke di bengki siya. Iya tadi lah kita solanasan ko patar ite. Umpatun na tongkonan na tomate. Pokaday tongkonan na tomate kepatan ulusan we. Tokonan nate tomate kita lang ulusalo Tokonan nate tomate kitondok de rea Tokonan nate tomate reke tanete de rea Tokonan nate tomate reke tanduk tanga surakan Tokonan nate tomate lakobak kudu dio mebalie. Tokonan nate tomate dio apang basi dio mebalie. Tokonan nate tomate dio bamba dio mebalie. Tokonan nate tomate reke karamo mariaye. Tokonan nate tomate la Himalaya dio mebalie. Tokonan nate tomate langa surakan do rondonan ne. Tokonan nate tomate de reke palepan deria. Tokonan nate tomate rekeleke de ulusalo Tokonan nate tomate rekebanon nasono deria. Tokonan nate tomate rekebamba deria. Tokonan nate tomate lalolin deria. Tokonan nate tomate diata ria. Tokonan nate tomate ke butuh bambalu ria. Tokonan nate tomate lang kalimnya de tombangnya.
Tokonan na tetomate lang pabaloroan ne. Tokonan na tetomate reke kondokala satandung ne. Tokonan na tetomate reke muku pakasingan ne. Tokonan na tetomate reke kuang riai. Tokonan na tetomate reke tondok patan riai. Tokonan na tetomate reke lombokan tabatan ulu salwe. Tokonan na tetomate rokopaku satandunge. Tokonan na tetomate tondokan rabunge. Tokonan na tetomate kepe rabunge. Tokonan na tetomate takari kalarunge. Tokonan na tetomate loso taparanne. Tokonan na tetomate sepon polotondok kalarunne. Tokonan na tetomate pak pokaroro tongloy. Tokonan na tetomate rekeburi tangkutan lain ato. Bayang yang itu diperampo di oleh tokonan tetomate na patarbi. Tomatoko. Hukuman itu, aku sangat apa ini untuk kami saya pernah mengaku maupun mengaku. Pada anak adalah cara tolak juga melakukan. Pada bulan ini malah siapa orang orang pokoknya Lasi sonda terlambatkan, si sulle nurungkan, lapo kadai ke tongkonanna, tomate na tobali, mangkamo tu tongkonanna, tomate dari yake lapo kada, tongkonanna tobali. Apa yate do laku pokara denyamani siundia sidoloat te tongkonan kadadian nadadi te tobalu kutang pemakasak ni mak balakolong kutang pebikin ni mak kulambu penatakan ma sailako silandi rak kanene to diponene siratur rak kato di patang bunga kumua kula pahambi upasi pelolon ni tu kadadian narap pola kotobal yamoto laku pokara te tongkonan kuko pokara si dolos yung dianam mani tu tongkonan na kutang pemakas na lima balakolong laku ala sinisa mo tondok dak na si dolos yung dianam. Tongkonan na te tobalu langan notinya tunanai dadi puang paetong na urung maklawan rara puang langan notinya tongkonan na puang paetong tama borongnya kede puang samara domai tama borongnya tokonan na te tomate na kutu tokonan na te tobalu tama karasik banuan na tumba betuen tokonan na te tobalu tama tarondon banuan na otong tokonan na te tobalu lako parumbian banuan narara
Tokonan na te tobalue. Tama tarongkoe. Banuan na po ang tudang Tokonan na te tobalue. Saulo koe. Banua maadikae. Banuan na rorong Tokonan na te tobalue. Lakotokae. Banuan na rara. Tokonan na te tobalue. Lako tandingan Banuan na lai balo solo kolangi. Tokonan na te tobalue. Reke bamba kalakai. Banuan na lai kalalunan. Tokonan na te tobalue. Reke toa oburi Banuan na rongi. Tokonan na te tobalue. Langa mewalie. Banuan na tato marika. Nenek kini bang dari tu kipokada. Miku amani kuwatang iya pangalaparang lakto. Dadiar rakat tu kipokada. Tokonan na te tobalue. Langang baduan na membeo padangnya. Nadi narang. Tokonan na te tobalue. Langan tamuan na lojong na lue. Baduan na maadika. Tokonan na te tobalue. Do botong Banuan na liling Tokonan na te tobalue. Jo tandu kutangay. Tokonan laik Nani dari lai uling. Tokonan na te tobalue. Langapak Nani dari baroko. Tokonan na te tobalue. Reke tombang nani dari bine. Tokonan na te tobalue. Reke nani dari sang bidang. Tokonan na te tobalue. Reke borong nani dari rimbon. Tokonan na te tobalue. Sang polo tondo kepalesan nani dari tumongolon. Tokonan na te tobalue. Langan tadete nani dari kombongal. Tokonan na te tobalue. Langan lombok nani dari pawang. Tokonan na te tobalue. Langat tadete banuan na sambolangi do tadete. Tokonan na te tobalue. Langat kinali nani na nenek nadatu doe. Nani dari laadi. Tokonan na te tobalue. Do kinali jona lue. Nani dari datue. Tokonan na te tobalue. Roko taparan banuan na kalotong. Tokonan na te tobalue. Reke batu marendeng nani dari ranggayanan to di po alkaluna. Di po pemalina. Tokonan na te tobalue. Reke kaladun tuto nang di kambio santu di po alkaluna di po pemalina di po ada na. Lato 10 apa buat na 15 penanyan na. Nani dari sawalinggi Tokonan na te tobalu tangku pokadan na jo tandanan do na. Yamani tangku pemakas sama balakolo tangku pabiti ma kulambu pena takkan maselako. Tute na kupokada panang buda patute kupokada. Ende kote ma uyun kayu ma talang tangkeleson. Dikua mupatan dewaka muka kapasake na tangadaw riwat tokonan. Tonang nanay pali sisirende solatan du tulangan. Jo tokonan na tanda nambe na te tomate tangku pokadan tobalu. Salah kada ki jo tobalu ya. Tokonan na te tobalu. Tu tangku pokadan na jo tanda nando na. Inde ko tema uyun kayu ma talang tangkene sonne. Belan na makambap patang kupokada buda pate tang kuoso. Tu tokonan na te tobalu. Lalat te padang di kesu damai lalat talu lembang na.
lalate nalili rembon lajo nalili kapara buda patang kupo kadanna ma malo komani utang upo makasak ni ma bala kolong mulen lagi mo nama ulu sulete katonganan inde ko te ma uyun kayu mata nata ke o tang kupo kadanna to inde mo te pasundun noite pa pasu yate to mangala lagu bakkan ni belanda tirambak kumani nete di pokada nene yo tandendo tandambe di pokada nene yo tomate apa yate paling direge tandu ketulangan lunika lalili nabanga panglili na tandiri lambun ada na saling seorang gayanan dong mekaladu to manglalangan kapan to manglalangan reketayo to manglalangan miapu to manglarek ke salma pakai to manglarek ke to manglarek ke batu torai to manglarek ke pokakurinya to manglarek ke tambak narangnya to manglalat ke todok ke si tamu panglili na nene to di porene tororo to di potororo belan nalak ko te nali banga panglili na kandiri lambut tolo nangina to kula makai boko iko mo to manglalat lili na ke po pa na ke todok ondo raka to manglalat kurra manapa para kay ko tenong den ni manike to na umban do ke na nene kinaran to mendoro lamban pamararabang inabukti ko pak rapuan lan nalili to 10 pak buak na 15 pinanian na muke saro to bangla na ke saro pak rapuan domai to nalambi to sunarangkan tumiangan naman kuman oh mak pinanda ko to bangla muke kedong kaya temaliyan kaya membuat duku nen tak bingungan apa daola duka terap babalai temana orang darana angin duka situru temai peporindan de tondok apa kekuatan kepemalan pesunga ilani duka daote apa dikoi inang lele paduka yang lele ina sangka apa palek kodola dan angku daw duka boleh deh apa kita dulu jemai lagi sayangat kene malalan nadana buku alami kata be pai duka lakotoran ki pombe na tabe lakotoran ki pondona ki kolalan na temi tomdo kala butun na jemi sagana siame kata be duka na lako kita itu masola rasa tema joren ko tema lanti kulla di penasan ukua tanggal aku pasaran dinding ki tanggal aku pabokoi ki minangala banua mentuna komi ku pe kata be apa di kota raba badu ke masola rasa tasita ka padu kang be mayidi akki saya ngerti balik itu kata be mak lan nadang tanda jodoh sesuatu tandam beno toko na lewat tandingan deh tabe pondok toko na langan
Tumakke. Ada di jalan dulu. Kokonan jambuna. Tentador di jalan dulu. Tabe. Ito rambang bilang tabi. Tabang ko ni. Tanda induk tandam pe itu dulu ada bini na. Itu tanda induk tandam pe ambil ambil lo. Oh tanda induk tandam pe itu. Oh iya. Taruh nih. Pak PC itu jemaat boleh. Isola majelis no. Oh, lagi bilang media lo toh. Toke lang media lo toh. Jamaah rembon na. Sigma di PIV leh. Ano lu kata? Secam rembon na. Alay yung dolo pe. Tabe. Kepala Lembang Bangan. Pada pindah lo tuh. Sisola aparat no. PIP tu, dia nak sampai PIP tu. Kau tidak mau bang? Woi, sudah stop lah. Ada apa bang? Sekjam titio. Kapolsek rembon na. Dua PIP tu pun ada tu. Anggota DPRD Kabupaten Tanah Toraja, Bapak Sunarto Paraga. Anggota DPRD Kabupaten Tanah Toraja, Ibu Yuli Saraga. Kepala Dinas Perumahan Rakyat. Kepala Dinas Pendidikan. Kepala benar ya? Tidak kepala tu masuk gitu. Kepala rombongan teh. Tak kepala rombongan. Rombongan. Rektor UKI Toraja.
Puno na kado. Puno. Puro PAP, kosong pa doon ah. Kosong pa doon PAP na. Pajon na ilo, kurang sial pajon na lo. Rampe kiri minim adok ko. Rampe kiri tadi maadok ko sa baalolan na lo. Dari mana ini? Bukil ya? Sini. Anggota DPRD Kabupaten Tanah Toraja Utara Pak Palina Popang. Yo, ini trek ke saudara Trek ke. Ya. Wih. Pesan 5 ba na to kumalo. Ukuran mbak ba. Ukuran mbak ba. Iya, bukan ambak. Mama na lebang Papa na laso Papa na disco Papa na le Laki na metal lo pio. Papa na kete Kopi laki na metal lo. Mama na pila Oh apa? Apa yang bayi mi? Tabe, pintaran dulu Mama na rin Apa ini? Pila, pabalaso. Ako. Ambe na rin Ambe na sulo Geringus. Pila. Mama na lang yung pagkang Minum obat. Papa na kese Pak sorry perlindungan Atas na dulu. Apa tiri? Tabe. Basi berkate Sola betul makurai. Alabang kita lebih dulu. Kepala lembah bosan na Kepala lembah marosan na Mamanawat ya Mamana yung tado Bapak nanti pang din Tunggu natin tado Pak Bupati tuh. Tomerok Lah dua kita Pemeroa. Ada dong kini na lang
Oh, kura-kura tongkol. Dia tawaki tu surah linggit. Kura-kura tongkol tu. Yo, tawaki tu surah linggit. Lagi bagi Cek dua dong. tang. Ano, lala di mana na biya apa maksud itu? Weh, tomak duluan, dah 2 tahu. Dekorasi. Tomak sotik. Sistemnya. Sortingnya. Dah 2 tahu tu. Dah 2 tahun. Oh, ala dah tolak 2 dulu. Ala kan na. Ako na, daan ito sepak malo le. Oh, tanya tawa tu sepak. Tomak duluan dah 2 tahu. Tomak duluan dah 2 tahu. Tawa na to. Tomak duluan dah 2 tahu. Siapa? Luratannya. Perhubungannya. Kesehatannya. Iyo. Sampai kan lagi mikir tu baik. Ini tu pada sana, sendiri ramai. Tapi dia jadi bodoh sini kan. Yo, ini bagi kita tadi nak Ya, berhubungan. Kesehatan berhubungan. Yo. Tomak duluan ni. Tak ada tomak duluan ni, tak ada tahu. Tomadolon itu dah 2. Toma pakopi dan tomadolon kerapon. Anu. Ai lam itu, dah 2 dulu. Rombongan. Dah 2 dulu, demi dulu itu dah 2. Oh, Benny suasana mesa. Susang. Benny lo dapur mesa, tu tomak dulu tuan dulu. Benny ni mesa. Aku bang, damnya bang ada berat di sana. Tahu mereka. Jangan dibawa lagi. Ah, ya Kita raya. Dapat sesuatu itu kita raya pira. Itu mana itu dari dalam yang bisa dipikul kan? Kuat. Iya. Tah, oh libur besok tah? Libur, oh, aku bilang mau terima tamu, tidak ada nih, besok libur dulu 1 hari. Libur juga besok. Lusa baru mati goro. Oh begitu, oke baik. Informasinya begitu tidak tahu. Kikuan apa ini betul temen alalan nadana. Apa den ni itu kami tekanang titinan de tibenan pamisakan lawas ya. Kikuan padongnya tidak olah tanah padong tidak upari tinawai. Anda malin deta mapangala kamban si kaloli hura-hura. Oke, Mbak. Oke, baik. Oke baik, selesai. Kita sudah tiba di penghujung acara. Dalam rangkaian acara Katongkunan atau penerimaan tamu. Itu ada Rambu Solo, almarhum Ya, foto nih dulu. Manis Sereong atau kakek Nike di Katongkunan Kokang. Tanah Toraja. Dan sini telah hadir juga teman-teman dari Bukit Toraja. Sementara berada di VIP. Ya, di hadir pada mai salurana salubukul aku turun kembali sangat rami
Yang betul katokonan Kamaritinana keluarga Simpson Toding Jomai Jakarta Rampotongkon Situn dan Temali tutung kaboro lako Bapak Anak Caca katokonan Kamaritinana Bapak Anak Hadania Ade Tongobes Simbuang tutung kaboro lako Gideon Sareo katokonan Kamaritinana Bapak Anak Hadania Ade Batu Adi Dio Bapak Adi Simbuang tutung kaboro lako Salvein Sareo katokonan Kamaritinana keluarga almarhum indokong oleh Lome Simbuang Banga Sipa Kasal Lerengena tutung kaboro lako Tobalu katokonan Kamaritinana Mamana Niklar Dio Bapak Adi Sorong tutung kaboro lako Nenek Nadewi katokonan Kamaritinana Dr. Hendrik Sulo Dio Bapak Adi Jakarta tutung kaboro lako Mamana Caca katokonan Kamaritinana Bapak Nanola Dio Bapak Adi Jakarta Sipa Kasal Lerengena tutung kaboro lako Mamana Caca katokonan Kamaritinana Pendeta Inel Eka Tium Bapak Adi Jakarta tutung kaboro lako Mamana Caca katokonan Kamaritinana Mamana Fani Tium Bapak Adi Makassar tutung kaboro lako Mamana Caca katokonan Kamaritinana Mamana Asma Tium Bapak Adi Makassar tutung kaboro lako Mamana Caca katokonan Kamaritinana Bapak Anka Tium Bapak Adi Jakarta tutung kaboro lako Bapak Caca katokonan Kamaritinana Bapak Alam Tium Bapak Adi Timika tutung kaboro lako Mamana Caca katokonan Kamaritinana Bapak Jenny Batu Nenek Ayuan Tium Bapak Adi Banga tutung kaboro lako Bapak Tania katokonan Kamaritinana Bapak Arang Tium Bapak Adi Parampor Situ Dato Bali tutung kaboro lako Mamana Tania katokonan Kamaritinana Ibu Pendeta Yustina Sarira Tium Bapak Adi Pasang tutung kaboro lako Bapak Pati katokonan Kamaritinana Indo Tande Tium Bapak Adi Kinali tutung kaboro lako Bapak Pati katokonan Kamaritinana Bapak Win Tium Bapak Adi Limbong tutung kaboro lako Bapak Pati di kuasa sunun sapana sang ararami kamu pantar anak kamu paloloan jomai bakabana tondo jomai bakabana kulla di kuasa mana kamu siang sabu kamu wanita kamu sibana kamu terlalu pada naik lain Ini loh. Halo. Halo juga. Halo guys. Hai, namanya siapa? Milona. Wih, pintar. Pintar namo. Pero na siya ba? Pwede ko lalap pinag tadi siya. Din dito mo, ano din ito? Manano na ito? Aldo siempre. Oh, ya era compararlo con
Paano?